phunziro number 2 la staff notation ndimene tikufuna tipange pano. Komabe tisanapite ku phunziro number 2 ndikumbutse zimene ndapanga mu phunziro 1. Mwachidwire zonse ndi zimene zili apa. Timapanga kuti timafuna tidziwe kuti staff notation ndi chani. Ndiye napeza kuti ndi njira imene timalembera nyimbo komano pogwiritsa ntchito ma symbols mu staff. Ndiye napeza kuti staff ndi ma line 5 amenewa. 5 amene 1 2 3 4 5 amene wandi staff. Chifukwa chicho simene chimapezeka umu zima symbols timazilemba zija timazilemba mu staff chifukwa imatchedwa staff notation. Then this zimene timaona. Now tumeona kuti staff notation imagawidwa pawiri mu treble clef komanso basic clef. Treble clef timapeza ko ma symbols asabu ndi auto, ma notes asabu ndi auto. Pamene ku basic clef timapeza ko ma notes a tina ndi bass. Ndipo tinapeza wena kuti ichi ndi treble clef chose ichi zonse zikupezeka apa. Chose ichi ndi stave. E ndi key signature. Pamakhala mashapu pamapezeka so kuti pali tima B. Okay? So ma hash ndi mashapu, tima B ndi ma flat. Ndiye amatiuzo ena kuti kodi key wake tenge key wake do is chani. Do ndi A, do ndi G. So timatengera zimene tione mu tsiku la lero. Pamene apa ndi time signature. Time signature namba yapa mwamba imene imayimira ma beats kuti nyimbo ili ma beats angati. Pamene namba ya pansi, okay, imene imayimira is ma notes kuti ndi chani. Chifukwa matokalapo 2 3 choncho. I mean 2 8 osati 2 3 koma 2 8 4 yeah. Ndezi matuuzo ena kuti kodi tigwitsa ntchito bwanji ma symbols amene tiwapeze mkatimo. Now leroli tipite straight pa key signature. Pa key signature ndo tikufuna tikambe nkhani za ma keys. Pa nthawi yokhayo tikufuna tiphunzire na kuti chichiti chidziwe bwino chi staffushi. Kuti tizitha kulondoloza kuti apa ndi uyu apa ndi do apa ndi re. Tikufuna kuti tizipanga motani. Chotero mundilole kuti uku ndichoke kaye. No, mwina ndingokumbutsa so ndingokumbutsira tu izi. Ya timanena kuti apa mundilole kuti ndipange play. Timanena kuti whole note, okay, ndi wankulu kusiyana ndi half note. Half note ndi half wa whole note. Quarter note yu ndi quarter wajani wa whole note. 8th note yu ndi 1/8 wa uyu. Okay? Kuti mupange masamu kungoti zithu zimafunika so masamu. Muzipanga masamu half ya 4, quarter ya 4, 1/8 ya 4 mupeza kuti muzituluka ndi masala ake ngati awo. Half ya 4 ndi 2, quarter ya 4 ndi 1. Okay? Muzituluka ndi masala amene. 1/8 ya 4 ndi half 0.5. 1/16 ya 4 mupeza kuti mupeza 0 point chakuti uko. Minimum. Then mena kuti whole note chimozumuzi kuti ndi 4 beats ngati mene tapangira apa. Okay? Tisayale kuti paje ndi full beat, ndi full beat 4 beats. Okay? Pamene half note yu apa ndi kudumphirapo dala apa. Chifukwa ena kuti tili ndi uyu amene ali ndi 2 uyu plus kadontho aka. Okay? Ndeti phunziro tsoko fabe ndi kudumpa. Half note yu ndi half ya jani ne follow ichi amene ndi 2. Half yake quarter note. Mwaona? So mukhozaona kuti half ya 4 2, half ya 2 1. Half ya 1 half. Half ya iyi choncho. Ndi izi zitithandizena kuti tizithauziwa ina kuti zizindikiro ma beats ndike otani. Chifukwa ena kuti zinthu izi zimasintha muziwonaso.
tikamayigwiritsa ntchito kwambiri makamaka ngati kumapitsi, chifukwa choyena kuti mphamvu ya full beat amatha kupatsidwa whole note, amatha kupatsidwa half, amatha kupatsidwa quarter note, amatha kupatsidwa uyu apena amatha kupatsidwa uyu. Ndiye timafunika tikhale chero ena kuti ngati mphamvu ya full beat wapatsidwa uyu yati ndiye kuti tikamapanga translate kuchoka kuzibonga kupita kumadododo, ndiye kuti timaonetsetsa ena kuti ngati uyu ali full beat, okay, chifukwa uyu ndi wankulu kuposa ndi wapansi uyu amakhala half. Tikamakumana ndi uyu pa noti yakeyo timayikapo half beat, tikamakumana ndi uyu pa noti yakeyo timayikapo 3 quarter kapena kuti ya 3 quarter beat. Pamene tikamakwera mmwamba umu, chifukwa yoti awa ndi azikuluakulu, awa tikamakwera mmwamba ndi azikuluakulu, ndiye kuti malo moti uyu tiona kuti ali ndi full beat, ampatsa mphamvu ya full beat, ndiye kuti ali pamwamba uyu apezeka kuti ali ndi full beat uja komanso ali ndi ina yopumira, okay. Ndiye tikadzapita pamwamba apa whole note uyu ndiye kuti ali ndi mphamvu ya uyu, akudzatenganso mphamvu ya uyu, komanso tikuzonjezeranso beatiso ya iyeyo ina yopumira. Ndiye mundimvetsetsa tikamatambasula kutsogolo kunena kuti kodi zikutanthauza motani. So chimozimozi mukadzampatsa mphamvu full beat uyu ngati mwampatsa mphamvu ya full beat, ndiyo tikamakumana ndi uyu paliponse tikumana ndi uyu tizikhala kuti tikumpatsa full beat. Pamene tikamakumana ndi uyu half, mwaona, pamene tikadzakumana ndi uyu tizikhala kuti tikumpatsa mphamvu ya full beat uja plus beat ina yopumira. Mphamvu ya full beat ikakhala ndi uyu whole note ndiye kuti tizimpatsa full beat, pamene uyu tizimpatsa half beat, uyu quarter beat. Choncho ndi mmene timapangira, komano mundilole kuti ndipite ku keynote komanso kuzina zoti tiziziwe. Then ndipite ku ichi, ndikhoa kuti audio yake ikhala yayitali kwambiri, ikhala yayitali kwambiri. Ikhale video yati video yake ikhala yayitali, nde tione izi. Ichi ofunika muchiloweze, sizisintha izi kuti apa pali F, pali A, pali C, pali E, sizisintha. So malayini 5 aja mwike E, G, B, D, F, okay, kuchokera pansi kuti musamabalalike, ndiye kuti muloweze mawawa. Every good boy does fine with face, okay. Every good boy does fine with face, okay. Ndiye uyu ndi E, G, B, D, F, face zonse zili apapa zili pa key. Ndiye ichi muchiloweze chikhale mutu. Every good boy does fine with face. Face akulembedwa mu mpata, sakulembedwa pa line. Mukalemba pa line mulakwitsa nokha, face mukamulemba pa line mulakwitsa nokha, okay. Ena nkumadabwa kuti F ali apa, F ali apo. Ndizotheka kuti chibonga chikhoza kugwera pa F, ndiye mukhoza kusankha kuti F1 akhala kuti yokutengera ndi key, chifukwa choti do wina akhoza kukhala okwera, do wina akhoza kukhala otsika. Ndiye mukhoza kuona kuti mutakhala kuti mwasankha uyu do uyu, mene muzikafika pa F uyu akhala kuti ndi do okwera. Mwachitsanzo do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Mwaona? Chimozimozi mukachoka pa E apa, do, ti, ra, so, fa, mi, re, do, do, re. Apa ndikutanthauza kuti mutakhala kuti mwakumana ndi E pa key. Muzimvetsetsa kuti tikufuna kutanthauza nyani.
chimodzimodzi uku a wina ali apa a wina ali apo. So key wanu ngati ali pa a mukasankha kuti do anayambira apa ndekuti do re mi fa sol la ti do. Okay, then every good boy does fine with face. Ichi ndi cha treble clef. Ngati mukufuna mutanthauzire manotsi asapu ndi auto magwisa ntchito chimenechi chi every good boy does fine with face. Pamene mukufuna mutanthauzire manotsi atina ndi bass mumagwisa ntchito izi. Okay, good boys does fine always with timangoti aseg. Okay, ACEG, aseg. Good boys does fine always with aseg. Ndiye chisomo chili always. Ichi timachigwisa ntchito ku bass clef, pamene ichi timachigwisa ntchito ku treble clef. Ngati mufuna kutanthauzira tina ndi bass ino kukagwisa ntchito ku treble clef, manotsi anu atutoka. Muzidabwa kuena kuti tina ndi bass ukhala ngati utumveka tena ndi auto. I mean sapu ndi auto. Ndi makhala kuti mwalakwitsa. Now tibwere apa. Uyu nde key G D A E B F. Amene nde ndi key. Kuti muzikumbukira mwachangu musamabalalike timangoti go down and eat breakfast. Go down and eat breakfast. Okay, G D A E B F. Nde key timagwisa ntchito bwanji? Key amagwira ntchito motere. So ndili ndi nyimbo apa, ndili ndi hymns of praise, ndili ndi hymn and tune book ya Seventh Adventist, kuti ndi Khristu mu nyimbo amene tizigwisa ntchito kupanga lifa kuti tikukhoza kamene tikulephera. Nde nditsekule hymns of praise. Pa hymns of praise titsekule nyimbo yoyamba. Nyimbo yoyamba ndi imeneyi, holy holy holy, imene ili ndi ma hash 4. Now nkhani njoyena kuti apa matokhala ndi ma hash kapena ma b. Ngati pali ma hash awawawa amene tikuti ma sharp, ndekuti pa key wanu uyu muziyambira kuwerenga uku. Ngati muli ndi hash mmodzi ndekuti do is G. Ngati muli ndi ma hash awiri ndekuti do is D. Ngati muli ndi ma hash atatu do is A. Ngati muli ndi ma hash 4 do is E. Ngati muli ndi ma hash 5 do is B. Choncho ngati muli ndi ma B mumayambira kuwerenga uku. B mozi do is F. B muwiri do is B flat ndi ma flat, F flat, B flat, akakhala atatu E flat, akakhala 4 A flat. Choncho now mwachitsanzo nyimbo iyi ndi ma hash 4 ndekuti tipita ku key wathu 1 2 3 4 ndekuti do is E. Ndekuti nyimbo iyi do is E. Nyimbo iyi ili ndi mabiti 4 chifukwa cha nambala E imene ili pamwamba iyi. Ili ndi mabiti 4. Okay, so pamene tikatengera nambala ya pansi iyi, chimene timachita kuti tingwitse ntchito nambala ya pansi 4 wapo mwambayo timanchotsa ndi kuyikapo 1 ikhale ngati 1/4. Kaya mukundimvetsetsa kaya? Uyu 4 wapo mwambayo wa mabitsi timanchotsa ndi kuyikapo 1 ikhale ngati 1/4. Choti 1/4 tikatengera kuma symbols athu. Okay, 1/4 tikatengera kuma symbols athu, ma symbols tibwerere kuma symbols. 1/4 amene ndi quarter note ndi uyu quarter note. Okay, 1/4 ndi quarter.
So quarter note akupatsidwa mphamvu ya full beat. Quarter note akupatsidwa mphamvu ya full beat. Mwanjira ina paliponse pamene tikukumana ndi quarter uyu ndekuti tikumpatsa mphamvu ya full beat. Koma tikakumana ndi mkulu wake uyu, chifukwa uyu ndi wamkulu posa uyu, uyu ndi quarter, uyu ndi half, ndiye kuti uyuyu timpatsa full beat uja mphamvu ya uyu chifukwa ndi wamkulu ali ndi mphamvu ya quarter yu, plus tizampatsa yopumira. Chabwino, timvetsetsa tikayamba zolemba. Ndipanga video so ina imene ikhale zokha zongolemba. Tibwerere ku key. Ndetunena kuti key wathu apapa ndi E, do is E. Do is E. So tikabwera ku treble clef tione kuti E wathu ali pati. E wathu ali apo. Komanso E wathu ali pa line yoyamba E. So chimene chikutiuza pachena kuti chibonga chilichonse chimene chizigwa mu line E ndi do. Ndekuti tizikwera ngati dada uku. Ndekuti umu ndi re, line E, mi, space E, fa, line E, so, la, ti, kudzafika pa E uyu ndi do. So mwaona, ndi mukhoza kusankha kuti mukhoza kutenga do uyu kapena E uyu kapena uyu, chifukwa ironsewa ndi mado. Ndekuti do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ndoti chibonga cha umu muzichilemba do pomatanthauzira. Chibonga chilichonse cha umu re, cha line mi, fa, sol, la, ti, do. Momwemo. Nde kuti tiyambe zolembalembazi mundilole kuti tikhale ndi video ina yake.